Yog li tsis muaj sij hawm mus nrhiav tej ntses qab no noj. Pab no tuaj yoo tshaib ib hnub twm no txog los kab. Tsis txaj li os. No ces twb thaij xa rau yij laug ntag mas. Noj li no xwb. Tuaj yoo yoo tshaib ua xav laj kab, 2 moos tawm mam tau su noj. Mas thiab xav tseeb nkawd twb mus tab sis mas nkawd lub Hmoob fais tsis ua hauj lwm los xyov nkawd lub fais tsis ua hauj lwm no. Hmoob fais ntshe nkawd twb nqa ntses nqa npua teb los, tso ib tug npua teb, nyaj muaj li ob thooj peb thooj. Ob tug nyab nus no, lawv plaub leeg tuaj xov kuv li laj kab, xov tsev xov av, lawv tuaj pab kuv xwb mas sab lawv kawg ua su tuaj lig lig. Tsis muaj dab tsi rau lawv noj, noj mov ntu kua txob. Cov noj cov ntses tshiab ntes kiag hauv hav dej los. Cas tsis muaj ib zaug yuav tau noj li thaum yus me me es ntes kiag tom hav dej los ci kiag noj. Kuv mas kuv xav mus txhom ib zaug ntses kom lom zem. Xov laj kab. Koj, neb ua ib dos txhais los? Yog ib dos txhais os. Ib dos ntau as. Ib daus ntau me. Ib daus ntau me tab sis mas rau txoj mas ntau puag saum hauv ncig. Xov li lub, qhov twg qhov nyiaj xwb kuv tsis paub ua li cas li os. Kuv ces tuaj tis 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 tshaj kuv dub tag li. Ua ke no puas qab? Qab kawg no. Kuv cov nyab nus tuaj xov pos xov laj kab rau peb qhov av nyob nawb. Tsoom me phooj ywg nawb, thov nej sawv daws pab hais lus zoo sau ntawv txhawb peb lub zog, sab sab kawg li os. Xov pos, xov laj kab thiab txhos ncej tau ob hnub rau hnub no, xov hnub no thiab sab kawg li. Xov puag nrad tuaj no mus rau ntawm no, nqi lias no rau puag nrad. Kuv tuaj tiv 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 tshav tau ob peb hnub no puag thaum nrau qhov av los txog tas li no. Tiv tshav li tiv tshav xwb kuv dub tag, ntsej muag phem quav tag, ntsej muag awb ncawb tas li, tsis zoo nkauj li lawm. Ob tug nyab ob tug nus na, Tus no tus nus nrab thiab tus nyab nus nrab, ho tus nrad yog nus ntxawg thiab nyab ntxawg. Ces ob tug nus hlob, ob tug nyab hlob nyob tim tsev, ob tug nyab yau tuaj pab kuv xov laj kab rau kuv qhov av ua tsev nyob. Puas sab os ob tug nyab? Sab sab no ces a tsej maj mam ua, tiav no ces mam mus yuav ib leeg ib poom di dauj rau neb haus. Thaum neb khuv haus di dauj xwb neb tsis khuv haus Pepsi. Hais kua kua ob tug nyab li, yog tias hais lo lus tiag mas ntshe twb qaug lawm. Mas mus yuav ob lub qhob noom mos npoo thiab poom di dauj poom mam kiab. Neb phim haus mos npoo, kua mos kiab, qhob noom mos npoo xwb na. Dag li dag, ua tiav ua tag, xov tag xov tiav ces mus kuv mam li tua qaib peb noj. Maj mam phaj nyab nyaas phaj nyab nyaus ua nawb, twb yuav tiav nawb. Ua ua ua, ib leeg koom hniav tseem khaws ib los av rau ntawd.